Mieszkańcy Jeleniej Góry przeżyli chwilę niepokoju po znalezieniu dwóch niewybuchów w pobliżu galerii handlowej. Jeden z nich znajdował się w koszu na śmieci, drugi ukryto w zaroślach. Ze względu bezpieczeństwa ewakuowano około 160 osób z galerii oraz 11 mieszkańców pobliskich budynków. Na miejsce skierowano policyjnych pirotechników, którzy zabezpieczyli i wywieźli niebezpieczne przedmioty do neutralizacji. Początkowo zatrzymano 34-letniego mieszkańca Jeleniej Góry, jednak po przesłuchaniu został zwolniony i występuje w sprawie jako świadek. Śledczy ustalili już tożsamość mężczyzny, który według ustaleń pozostawił niewybuch w koszu na śmieci. Trwają i jego poszukiwania. Po zatrzymaniu ma usłyszeć zarzut sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia wielu osób, za co grozi do 8 lat więzienia. Policja przypomina również, że każdy znaleziony niewybuch może stanowić śmiertelne zagrożenie. W takiej sytuacji nie wolno go dotykać ani przenosić. Należy oddalić się i natychmiast powiadomić służby, dzwoniąc pod numer 112. Obserwuj worldreport.pl po kolejne informacje.